bénédiction de Dieu dans la solitude. D'où me vient, ô mon Dieu, cette paix qui m'inonde? D'où me vient cette foi dont mon cœur surabonde? À moi qui tout à l'heure incertain, agité, et sur les flots du doute tout vent ballotté, cherchais le bien, le vrai, dans les rêves des sages, et la paix dans des cœurs retentissants d'orage. À peine sur mon front quelques jours ont glissé. Il me semble qu'un siècle et qu'un monde ont passé, et que, séparés d'eux par un abîme immense, un nouvel homme en moi renaît et recommence. Ah, c'est que j'ai quitté pour la paix du désert, la foule où toute paix se corrompt ou se perd. C'est que j'ai retrouvé dans mon vallon champêtre les soupirs de ma source et l'ombre de mon être. Et ces monts, bleus piliers d'un cintre éblouissant, et mon ciel étoilé d'où l'extase descend. C'est que l'âme de l'homme est une onde limpide, dont l'azur se ternit à tout vent qui l'aride, mais qui, dès qu'un moment le vent s'est endormi, rapolé la surface où le ciel a frémi. C'est que d'un toit de chaume une faible fumée, un peu d'herbe le soir par le pâtre allumé, suffit pour obscurcir tout le ciel d'un vallon et dérober le jour au plus pur horizon. Qu'un vent vienne à souffler du soir ou de l'aurore, le nuage flottant s'entr'ouvre et s'évapore. L'ombre sur les gazons, se séparant du jour, rend tous les objets leur teinte et leur contour. Le rayon du soleil, comme une onde éthérée, rejaillit de la terre à sa source azurée. L'horizon resplendit de joie et de clarté, et ne se souvient plus d'un peu d'obscurité. Ah, loin de ces cités où les bruits de la terre étouffent les échos de l'âme solitaire, que faut-il, ô mon Dieu, pour nous rendre ta foi? Un jour dans le silence écoulé devant toi, regarder et sentir, et respirer, et vivre. Vivre, non de ce bruit dont l'orgueil nous enivre, mais de ce pain du jour qui nourrit sabrement, de travail, de prière et de contentement. Se laisser emporter par le flux des journées, vers cette grande mer où roulent nos années, comme sur l'océan la vague où doux roulis, berçant du jour au soir une algue dans ses plis. Porte et couche à la fin au sable de la rive, ce qui n'a point de rame et qui pourtant arrive. Notre âme ainsi vers Dieu gravite dans son cours, pour le cœur plein de lui, que manque-t-il au jour? Voici le gai matin qui sort humide et pâle des flottantes vapeurs de l'aube orientale. Le jour s'éveille avec les zéphyrs assoupis, la brise qui soulève aux couches les épis, avec les pleurs sereins de la tiède rosée, remontant perle à perle où la nuit l'a puisée, avec le cri du coq et le chant des oiseaux, avec les bêlements prolongés des troupeaux, avec le bruit des eaux dans le moulin rustique, les accords de l'airain dans la chapelle antique, la voix du laboureur ou de l'enfant joyeux, sollicitant le pas du bœuf laborieux. Mon cœur se réveille du jour que Dieu renvoie, vers un ciel qui sourit, s'élève sur sa joie, et de ses dons nouveaux rendant grâce au Seigneur, murmure en s'éveillant son hymne intérieur, demande un jour de paix, de bonheur, d'innocence, un jour qui pèse entier dans la sainte balance, quand la main qui les pèse à ses poids infinis retranchera du temps ceux qu'il n'a pas bénis. Puis viennent à leur tour les soins de la journée, l'herbe à tondre du pré, la gerbe moissonnée,
couché sur les chars avant que, descendu, le nuage encore loin que l'éclair a fendu, ne vienne enfler l'épi des gouttes de sa pluie, ou de ses blonds tuyaux où ternir l'or qui s'essuie. Les fruits tombés de l'arbre à relever, laissant, débordant de la ruche à rappeler soudain, la branche soulagée du fardeau qui l'accable, ou la source égarée à chercher sous le sable. Et le pauvre qui vient tendre à vide sa main, où tombe au nom de Dieu son obole ou son pain. La veuve qui demande, au cœur exempt d'alarme, cette aumône du cœur, une larme à ses larmes. L'ignorant un conseil que l'espoir embellit, l'orphelin du travail et le malade un lit. Puis sous l'arbre, à midi, dont l'ombre les rassemble, maître et serviteur qui consultent ensemble, sur le ciel qui se couvre ou le vent qui fraîchit, sur le nuage épais que la grêle blanchit, les rameaux tout noircis par la dent des chenilles, ou la ronce aux 100 bras qui trompe les faucilles, puis montent des enfants qui, seul au milieu, la mère de famille apprend le nom de Dieu, enseigne à murmurer les mots dans son symbole, à fixer sous leurs doigts le nombre et la parole, à filer les toisons du lin ou les brebis, et du fil de leur veille à tisser leurs habits. De labeur en labeur l'heure à l'heure enchaînée, ou forte sans secousse au bout de la journée, le jour plein et léger tombe, et voilà le soir. Sur le tronc d'un vieux orme, au seuil on vient s'asseoir. On va passer des chars d'herbe vertes et traînantes, dont la main des glaneurs suit la roue adorante. On voit le chevrier qui ramène des bois, ces chèvres dont l'hippie s'allonge sous leur poids, le mendiant, chargé des dons de la vallée, rentrer le col pliant sous sa besace enflée. On regarde descendre avec un œil d'amour, sous les monts, dans les mers, l'astre poudreux du jour. Et selon que son disque, en se noyant dans l'ombre, creuse une ornière d'or ou laisse un sillon sombre, on sait si dans le ciel l'aurore de demain doit ramener un jour nébuleux ou serein. Comme à l'œil du chrétien le soir pur d'une vie présage un jour plus beau dont la mort est suivie. On entend l'angélus tinter et d'un saint bruit convoquer les esprits qui bénissent la nuit. Tout avec l'horizon s'obscurcit, l'âme est noire, le souvenir des morts revient dans la mémoire. On songe à ses amis dont l'œil ne doit plus voir, dans le jour éternel, de matin ni de soir. On sonde avec tristesse au fond de sa pensée la place vide encore que leur mort a laissée. Pour combler un peu l'abîme douloureux, on y jette un soupir, une larme pour eux. Enfin, quand sur nos fronts l'étoile des nuits tremble, on remonte au foyer, on cause, on lit ensemble un de ces testaments sublimes, immortels, que des morts vertueux ont légués aux mortels, sur les âges lointains phares qu'on aime à suivre, Homère, Fénelon, et surtout ce grand livre où les secrets du ciel et de l'humanité sont écrits en 2 mots, espoir et charité. Et quelquefois, enfin, pour enchanter nos veilles, d'une chaste harmonie enivrant nos oreilles, nous répétons les vers de ces hommes divins qui, dérobant des sons luttes des séraphins, ornent la vérité de nombre et de mesure, et parlent par image ainsi que la nature. Mais le sommeil, nous fruit des jours laborieux, avant l'heure tardive appesantit nos yeux. Comme au jour de Rachel, la prière rustique,
rassemble devant Dieu la tribu domestique, et pour que son encens soit plus pur et plus doux, c'est la voix d'un enfant qui l'élève pour tous. Cette voix virginale et qu'attendrit encore la présence du Dieu qu'à genoux elle implore, invoque sur les nuits sa bénédiction. On murmure un des chants des harpes de Sion, on y répond en chœur, et la voix de la mère, douce et tendre, et l'accent mâle et grave du père, et celui des vieillards que les ans ont baissés, et celui des pasteurs que les champs ont cassés, bourdonnant sourdement la parole divine, forme avec les sons de la voix enfantine, un contraste de trouble et de sérénité, comme une heure de paix dans un jour agité. Et l'on croirait, au son de cette voix qui change, entendre des mortels interroger un ange. Ainsi coule la vie en paisible soleil. Quelquefois peut manquer à des moments pareils. Qu'importe ce vain flux d'opinions mortelles, se brisant l'une l'autre en vagues éternelles, et ne répandant rien sur l'écueil de la nuit, que leur brillante écume, et de l'air et du bruit. La vie est courte et pleine, et suffit à la vie. De ses soins innocents, l'âme heureuse et remplie, ne doute pas du Dieu qu'elle porte avec soi. C'est soudain le vertu qu'il a caché sa foi. Un regard en sait plus que l'éveil des sages, un beau soir qui s'endort dans son lit de nuages, une nuit découvrant dans son immensité l'infini qui rayonne et l'espace habité. Un matin qui s'éveille étincelant de joie. C'est pour alléger du temps que le travail emploie. Ce doux repos du cœur qui suit un saint soupir. C'est trouble que d'un mot ton nom vient assoupir. Mon Dieu, donne à l'âme ignorante et docile plus de foi dans un jour qu'il n'a besoin pour mille. Plus de miel qu'il n'en tient dans la coupe du sort. Plus d'espoir qu'il n'en faut pour embellir la mort. Conserve-nous, mon Dieu, ces jours de ta promesse, ces labeurs, ces doux soins, cette innocente ivresse, d'un cœur qui flotte en paix sur les vagues du temps, comme l'aigle endormi sur l'aile des autans, comme un navire en mer qui ne voit qu'une étoile, mais où le nautonnier chante en paix sous sa voile. Conserve-nous ces cœurs et ces heures de miel, et nous croirons en toi, comme l'oiseau du ciel, sans emprunter au moule leur stérile évidence, en sentant le printemps croître à ta providence. Comme le soir doré d'un jour pur et serein, s'endort dans l'espérance et croît au lendemain. Comme un juste mourant et fier de son supplice, espère dans la mort et croit à ta justice. Comme la vertu croit à l'immortalité, comme l'œil croit toujours, l'âme à la vérité.